maro volagna zay nahitako sy natsapako fa misy raha miafigna anao tia mivoaka tsy takatra antragno tsy mafantatra moty koa tsy sasakaligny masiatsaka anao milavany amy ratsy sy dikany resaka anigny walawala anao tsisy lerany aminahy jiaby telefony magneno isandera kara olo mpagnano affaire anao vonivony tsy e numero. Allô? Telefony magneno isandera kara olo mpagnano affaire anao vonivony tsy e numero. Sambola tia vade anao tiako na magari anae yafiako iala aminao ty paresa sabadita ambony ambany razakeno sakombo magnotany mandengandenga no ekony marigny misy raha mivony ambadibadikagny satsolatala tsy very fagnahy azoko jiaby raha ataonao minahy iala minara atianao atao fosao mbola tia vady telefony magneno isandera kara olo mpagnano affaire anao vonivony tsy e numero. Telefony magneno isandera kara olo mpagnano affaire anao vonivony tsy e numero. Sambola tia vade anao tiako na magari anae yafiako iala aminao ty paresa anao tiako efa tavela mafe zaho resy fitiavagna sabadita ambony ambany razakeno sakombo magnotany mandengandenga no ekony marigny misy raha mivony ambadibadikagny sabadita ambony ambany razakeno izy kwa sakombo magnotany mandengandenga no ekony marigny misy raha mivony ambadibadikagny.